Bonjour, Madame Burleson's class. C'est comme ça que tu fais mon sandwich depuis le métro. D'abord, vous commencez avec du pain plat. Ensuite, vous avez besoin de deux bouts de steak. Répartissez uniformément. Après cela, vous mettez 4 demi-tranches de fromage Pepper Jack. Ensuite, vous mettez 6 tranches de pepperoni. Délicieux. Ensuite, vous mettez 4 lardons. Pas 3, pas 5, mais 4. Quand tu as fini avec ça, vous allez le faire griller pendant 60 secondes. Maintenant, vous allez ajouter 6 tranches de jalapenos. Et enfin, vous mettez 3 jets de chipotle sud-ouest. Et voilà! Bon appétit!